الحمد لله رب العالمين، الهادي إلى صراط مستقيم، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، القائل لأصحابه: اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا يا رسول الله، وما هن؟ قال: الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات. Axini o yi xasu su kuɲini bane su ti toxondi i jamu. O na tom giri toujours wo do mawdu nga dome الذنوب وأثرها على الفرد والمجتمع. Lenki o do kebe ga tana katta xayo ga mullon cafa kamma, kenni رحلة الشرك على الأرض. Fil kappe ncette nterende nga ɲiɲe ke yaxe nkamma. Axini a tuyinto ɲani wo dume naxa nanti baba Hadama Alla gare yanqandi ɲiɲenŋa, ɲiɲi dunkon bire fombe ga tele xo wujune sine, i ɲi filla kappe golle i ma ɲa tu. I ma ɲi fil kappe golle tu i dume naxane, xarnini ku 10 noxo. Ken palle, sere siru kiti noxonŋa, kun sere siru ga fati, soro ku sinotu kun kalle, waca wuce ga dangi, i do famu nanti na soro ku natalini ndeberi, ku do i na simme tiya. Yo, ku beni gar natalini ku deberi kumma filla kappe golle deberi. Ma wuce ga dangini wucu gille, fi keri a sanku, tuwaxu ke sanku nanti, i natalini ku taxundi, tinan cimme tiya. Yo, ta haqqil yanqande do simme ya dang. Yo, seytane di yamba i xoxoli mun keta, walli samballa xunŋa, seytane di yambi i ya yaxon kane nanti i fabo xaso ɲi kuwa bat. Yo, o na tandanga nanti fille kappe ngo gobo ɲi ɲaxen kamma, Alla do Nuha alayhi salatu wassalam, Alla do Nuha xay kattiya. Nuha gari, Nuha soronŋa, i do Nuha garandi, i xandun xotaxu, i mudunŋe Nuha bat. I do Nuha jaabi ti yugu xoren digan xambane, i su sef ti yugu xoren digan xambane, nanti, لا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. I su du ko xambanen kamma nanti kunŋa inta i mununi ku toxononŋa. Inta Wadda betiyen toxononŋa, inta Suwa'a betiye toxononŋa, inta Yaxusa betiye toxononŋa, inta Ya'uqa betiye toxononŋa, inta Nasra betiye toxononŋa. Allah subhanahu wa ta'ala a ri kiten dunkarandi i kamma. Sage wucce dangiyen palle xadi, filla kappenŋa a ri bange ɲiyen kamma xadi a xoto buru. Allah subhanahu wa ta'ala a di annabi ɲimmen xay katta a di ganko. Filla kappenŋa ɲi a ga funti noxo kebe i ma da annabi ɲimme xay faren xay katta dononŋa a gana Hud. I do Hud garandi i farnaxun noxo. I do i xandun xotaxu. Sage Allah di kiten dunkarandi, ken dangiyen palle xadi filla kappelli bange Samudu ɲiɲe. Samudu ɲiɲe filla kappenŋa bange Allah di xay faren xay kattiya Salih alayhi salam. I da Salihan garandi i xandun xotaxu i mudunŋe munu batten Allah di kiten dunkarandi kamma. Filla kappelli nan nenu nan li bange baba Ibrahima xa soron kamma. Donc, filla kappe ke ga bange, a go xoto, a go xoto buru. Ken dimma Alla di baba Ibrahim xay kattiya kudo i na filla kappen toxono. Iyo, xa harsa i ma dunge filla kappe ke toxono ŋa i xandun xotaxu i do baba Ibrahim xa garandi. Sage Alla di kiten dun kara ken dangiyen palle filla kappe li funti Musa kiye. Filla kappe li funti Misra ɲiɲen noxo. Iyo, filla kappe ŋa xoto, a ga xoto, Alla di xay faren xay katti ya Musa, a ga ni Musa ya. Iyo, xi i di Musa garandi xandun xotaxu, i ma dunge na Musa botu. Alla di kiten dun karande kamma, filla kappen daga magarina futti arbu ɲiɲe. Filla kappen xoto, a ga xoto, Alla di xay faren xay katti ya Muhammad. Yo lenki, o ga mulla, o na kebe kun xadanga. Kenna Allah subhanahu wa ta'ala kawa fingana kebe. Kenni a da munoni kargi toxonko Qur'ana noxonga. Kun gilli Allah annabi ɲimmen kenya a ga ni Nuha. Kun munoni toxon manne, لا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. Allah dali, وقد أضلوا كثيرا. Yo, ke dangiyen palle, a maxari muno su toxonko, magarini Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na munoni sikki toxonko, nanta, أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. Yo, wona mulla wona haqqi yanqanden da barkiya, manna xanya sababu, Allah gari kubana toxonko ni toxon dumandi, Qur'ana ke noxo, sallen noxonga, angi toxonin kongo, axa i kuɲane munoni, i kuɲane toxonin poxonin tongo katta Allah. Xa manna sababun cigi, Allah gari toxonin dumandi Qur'ana ke noxo. Yo, wona mulla wona taxasinden deberi kenya, wona sokkotinden deberi, kudo malla yo do sawaba gomundini, Allah ganna kande ɲoŋo sudanga, Allah ganna famu ye ɲo sudanga. Wona tandanga, ولنبدأ بتدبر أسمائها واحدة واحدة لعلنا نعلم ما وراءها فنجتنبها فنخلص ديننا لله لا شريك له. فالله يعبد ويدعى بأسمائه الحسنى، وهذه الأوثان تدعى بأسمائها سوى، فنعرف معاني أسماء ربنا فندعوه بها، ونعرف معاني أسماء الأصنام فنجتنبها بها. Bon, wona taxadanga, wona taxasiyen do sokotiyen deberi. Toxoni ku kamma bane ti bane. Kudo na kata tunu sababu be ga sigi Allah gar ku toxoni ncebeti Qur'ana ke noxo. Yali bone dura ɲani danga ba. Ma kasara dura ɲani di batte ba. Ma musibo yogo wani di batte a fuxuntengeni. Kendimma wondaga wona joppo bane bane. Allah subhanahu wa ta'ala a gar Nuh, a gar Allah annabi, a gari annabi ɲimmen xayi katta filla kappanonga, a gani Nuha, a gar Nuha xayi katti i waxati in filla kappanonga. Waxati ke filla kappanonga baray. Donc, i di jaabi digan xambaneya nanti i kunta i mununin toxonon. Yo, xigar toxo fana be ko, i to wala, لا تذرن ودا. Yo, a na ri xira yogo, الود، لا تذرن ودا. Yo, الود ani xanuye. Xanuye. An gaba hadamarenmen ga Allah kutana, a sababu na do manne, do ani xaninti fo kiya walla Allah batiyen kane. A gani xani fo ŋara Allah batiye ke kane, a na Allah ɲamari xannun coxi. Ken na xosiɲa sababu, a ga Allah kutana tey. Allah dali kallanke gani Ibrahim nenen kamma a ti, وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا. Yo, yero wodu wore nanti Allah subhanahu wa ta'ala, a di ko ya annabi ɲimme n cafu nenen kamma, nanti Ibrahim ti sorondanŋa, an do wori, xa gar fombe tigi me, dume na xaninŋa gilli munoni, duna dun xanuye ya xa dume na xanŋa, ke ɲa ga ɲa sababu xa gari Allah subhanahu wa ta'ala betiyen toxononŋa, ken na xa kamma jeligi fo xoreya. Donc, sere be ga na tini xanuye ɲa batta, xaliban, ay ɲana sababu an ga Allah ɲamari xannen toxono. Parce que an ga tangan xanuyen batta ta, Allah nta du xayana sariya ke dan. Yo, o na ta xadanŋa xanuyen lenki, ay comme xanuyen xo munuwa, hadamaren mu ga jaribi tey, a ga ɲa sababu hadamaren ŋe be gara Allah kuta do i xaninti fimbatte. Iyo, ken di ma an na ta siyo xani bure, ay ɲanan danŋa filla kappende. Iyo, ken ɲa cigi, donc, wodu tu sababu be ga sigi, wuddu ke toxongeri. Nafa be ga ye kenni, wona toxo kiya wure korosi, wona toxo ke sokkoti. Hadamaren me su ga ye, an nan kilun toxo du. An xani burenŋa do duna hamirante fini mbatte. An xani burenŋa da a ɲaxen mbatte. A ɲana sababu an ga Allah kutana. A ɲana sababu an ga an caranon kutana. Donc, o na ta an danŋa, وقد يود الرجل زوجته فيعق بمودتها ورغباتها والديه أو إحداهما فتجب له النار بهذه الطاعة. An ga ba serenŋa, a yaqen xanuyen, da yaqen xanuyen sababu, a gi saranon pilli kutana. Da yaqen xanuyen sababu, a ga Allah kutana, a na yimbilloyen na xosu wajibe a kamma, do xani bure n sababu. Yo, waca, Annabi sallallahu alaihi wasallam, a da hadise ri nanti, تعس عبد الدينار والدرهم. Naburun kome a halaki. Naburun kome halaki, a wureni manne, naburen xannana xoren halaki, do naburen xanuye mbatte. O ga na gere kenŋa, wona batu al at Suwa, لا تذرن ودا ولا سواعا. Suwa ani yaxarin xanuye. Yo, an ga na daga lisanul arab fayi, a kentini mejinji ɲa toxoni. Bi mana sere ŋa na xani do yaxaren batte, jifono beni ga joxini, akramakumullah, i na ken xiri mejinji. Yo, wona i na ti ken danŋa yaxaren xanuye, njarabi, ken ɲa toxoni Suwa. Yo, ken di ma Suwa, o ga na duna lenki fayi lenki, komo be ga jarabi, do yaxarin xanuyen batte, wala yaxare be ga jarabi, do yigun xanuyen batte, ken ga ɲa sababu, a kaman takken ga bono duna do lahara, ken ga be ɲani. Allah dali kallan ke gani, a ti, وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Anta hadamaren mun po ga be ɲini ga tongondinta Allah ya, ganta a na ɲi yi fillande tana kappa Allah ya, bi mana xani fo tani yi maxa, ken ga fete Allah ya. In kun xani fo ni ya haju ni njarana, i na Allah ɲamari xanun toxono. Yo, sere su kunŋa. An ga xani burusu, amma mulli, an ga xenne yaxarun jarabinda. Yo, toxoni ku filli mere batte, nafa be ga yi ken pay ke. Wudd a do Suwa, sere su xani buru. Xaniyen ŋa tenga sere su yi buru, an ga tusini yaxarun danŋa, be mana, yaxarun jarabinŋa, anti kisine. Ken di mona daga kat toxo sikkandi i ga ti Yaxusa. Yaxusa, digame ke baka Ixasa, laxadu xase. Yo, laxadu xase, hadamaren men na laxadu xasa katta, i men pun hadamaren me, wala katta ge fo tana Allah ga fe, kene gille fo ɲa a ga hadamaren me londini fil kappen noxo. Kene gille fo ɲa a ga hadamaren me londini golle noxo, golle kebe a ganta xawa deberni. Allah dali kallan ke ga na ta, أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. Allah subhanahu wa ta'ala a dali kallan ke gani. A ti yalo na yemme ɲa botu ba, yemme kebe ga dulle man tora yemme, haju man tora yemme, wala hajun tugu yemme, a ga a xirindi xannu ɲumunu, na ɲagandu ɲumu, a na tora ŋurgi bakka kamma, a na ille hinnene xada, a na ɲa soxana ɲeke yaxen kamma. Yalo nan xawona ken kamma ɲa botu ba, wala won daga laxadu xasa tege fotana, kebe laxadu xaseyenŋa, a ganta nafa kinnoya, a ranta tora xa bakko o kamma. Kendi mona da katta toxo naxtandi. Toxo naxtandi ani Ya'uq. Digame ke lesli a na ɲa Aq. Allankutana xatante. Xatante. Kebe gi sara nan kutana, ke ɲana Allankutana. A xa sere wo sere sugu laxada xasa, kat sere ɲa. Xaliban an ga Alla kutana. Toxoni ku filli na me botu, nafa ke fay ke ɲa. Sere sugu laxadu xasa katta tana ɲa, an ga Alla kutana, xaliba an ga saranon xa kutana. Donc, Allankute lenki an ga ba, sere gebe taxen ŋa bono, i duna dumbirendi laharan bireyen ŋa, a sababu ɲa ta Allankute ɲa. Kendi ma wona tu nanti ku mununi ku toxoni ku nan dume xuranu noxo, a na purwa ku do ono haqilen toxo duya, wona du korosi, o xa maxa jarabi ti ku fini beni, ku toxoni toxorani gani fini ku beni. Yo. Allah subhanahu wa ta'ala dali kallanke gani. A ti, إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Yo, an ga ti kome fini filliyani. Imma an na ɲa Alla dan komo xonante, imma an na ɲa seytanen da komo xonante. Sere be ga na laxadu xasa, tege fotana dan, an ga ra Alla kuta, an na tu nanti an ken betiye, an ta fofo na fanan. Koni xasirun ni kenno ku beni ga Allah subhanahu, i ga ra to wono katta Allah xirinden ŋa, jomundo xerin kamma, i ga Allah xilli, i noxolo min tonga katta Allah neman kitanden ŋa, i konun tongani bakka Allah yangan xatanga, i kungani dumax yan xano. Donc, kendi ma wono kilun toxo duya, o ga na ɲi Allah bat, wona batiyun xalsindi Allah subhanahu wa ta'ala dan. Yo, ken palle wona ri katta karagandi a ga ni Nasr. Nasra a na du koyintaxu, hadamarenme ke be ga du gongorondini, a ga wala nanti ke menti duna. Yo, a gi sogo ɲana, a ga Allah ɲamari xannun toxono, parce que du koyinte wala dundare, a kama ɲana famunu nanti kenke lenki gete fofo duna ke ɲa ɲana xo kengere Firawuna kita, ma gatini nanta أنا ربكم الأعلى, i kiyane xa kaman kallanŋonte. Har lenko gana fayi. Amerique gi sogonde berni. Dingirantan ni gi sogonde berni, deber do manne, nanti du wori, nanti lenki, selletiyenŋi kum maxa ya ɲiɲe ke yaxen kamma, sogo ɲaŋano ɲani. Donc, hadamarenmen na du korosi, dundaraxu, an na dundaraxu toxono. Yo, wona ta xadanŋa ku mununi kergi. Yo, logar me famu dome, o sudu wori, danger do xatara be ga da batte, bi mana kasara do musibo be ga di batte. Donc, toxoni kumeri xaf. Toxoni kuri yenne do mana ɲa. Hadamarenme an nan kilun toxudu. An ga an xani bure. Ke ɲa ɲana sababu. Allen xani bure. Ke ɲa ɲana sababu an ga Allah kutana. An naburun xani bure. Ke ɲa ɲana sababu an ga, a ga nga ba an ga Allah kutana. Yaxarin xaniyen po danginte. Ke ɲa ɲana sababu an ga Allah kutana, an ga jenin. Laxadu xase, nan daga laxadu xase tananga Allah na xo, Allah ga fe, ke ŋa ɲana sababu an ga kumene an duna nda lahara. An na ɲa Allah danga kutana, an na ɲa ncarano pilli dan xatante, ke ŋa ɲana sababu an Allah harando an dunan cuga bonna an kitte. Donc, an ga na fayindi, an na ɲa dundare, ken xa ɲana sababu an ga kumene fofoya duna noxo ke. Yo, ken di ma wona daga kat mununi sikki beni xa ga koŋi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bire ŋa xati. O ga na fayindi haqqile kara, o ga na taxsindi na finin pamu. Woyi ɲini Makka Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ga rini, a do komo sikki do tandume muno a ɲino. I su Makka munoni, munoni beni ga ɲi betini Makka noxo, xo Hubal a do fofo tana ga no, Qur'ana mukun ko. Xa a da manda toxonin ko, ku beni toxoni, taxasiyen ŋa n xawa tele di batte. Bi mana kunu munoni ɲa, xi toxoni ku yimme musibo ɲa ni, i toxoni ku yimme tamare ɲa. Yo, i da Alla i ti Allat. Alla da li, أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. Yo, waca Allata, yalla ŋa na ti Lata, ken ni a na ɲa an ga ma siddaray, ken i na ti tanis. Bi mana, Alla toxo ke i di yaxarin toxolle. Bi mana, Alla yi no ŋa, Alla yaxaren xa yi no. Ke kundu ke ni gilli, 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 digamun pobure ɲa. O na ti فاللات عند بعض أهل التفسير مؤنث للفظ الجلالة، وهو أخطرها وأكبرها على صغارها وهوائها لما يقترب من الاسم العلي تعالى الله علوا كبيرا. Yo, ken di mona tandanŋa nanti mufassirunu ɲogone di fasere a na ɲi i misiddalley nanti bi mana i kun, i famu ŋa na kebe nanti Alla yi no ŋa, Alla kebe ga kamu, ke xa ni xa maxa ya Alla yaxare ɲa. O ga na daga ke fay kundu, ni toxo na duran toxoraro Alla, ken ɲanke fini gilli, musibonin po xore be raga tamare ɲankanden hadamarenmen bire. Xo hadamarenme duna an ga bire wo bire, maxa sako buru, mangara du toxoro, mangara du toxora Alla ya. Yo, hadamarenme an nene na maxa sako mangara du toxora Alla ya. Yo, waca xaraŋana yogo, xaraŋano ɲogoni di xara, nanti, أفرأيتم اللات. Bi mana na sidda kerti. Sidda ke ga na ri, ken ni nanti an da sembente ŋori. Bi mana sembente ke be semben ŋa, a ga na fofo takki, a ga juruni. A ga na fofo takki, a ga bonondini. Yo, hadamarenmen xa noxu wo noxu su, an ga ra famu nanti an ɲa ni ken dingira sembente xore. An ga ra famu nanti an ke ɲa ni ken dingira sere dere, xaliba ken ɲa ni sababu, an ga tala fil kafi, na toxo ti dorontaxu, Alla sutura ɲirame ɲa ni. Sere su ga na laxeyi, Alla na boxunu bakka maxa yi. Yo, ken di ma, toxo be tana ga ken batta Al Uzza. Al Uzza xa, o na tandanŋa, a xa yi xo ke moxo. Xa Al Uzza, i di ken boxu bakka Al Aziz. Al Uzza, i di boxu bakka Al Aziz. Ni ndana kebe ga fofo xelebun. Ni ndana kebe ga fofo xelebun. Sere su ga wori nanti ken ni sembente ɲa, a na manne murunu, a na xelebunde ɲa murunu, a ninde ɲa murunu, tege koŋonun kamma, a ga maxa kori, i ga sigi noxu su, i na ken debe soron niya, i na ken kofo soron niya, i nanti ke menta, donc ken di ma o na korosi, a maxa, o maxa kimme debere. Bi mana Allah subhanahu wa ta'ala, Fir'auna kortondano ngari, i ga rini i ma kunu ta Allah, i ti ya bi izzati Fir'auna, ti Fir'auna ni inde nda xelebunde, إنا لنحن الغالبون. O ku wani gaɲano ŋa, yere wani Musa gaɲani. Donc, a ri noxo tana xa xada Allah subhanahu wa ta'ala, a ga ti, واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. I da Alla tana ɲa raga, bi mana i da beti kamane tana raga Alla ga fe, kudo ma dorontaxu ɲa ni i kundanŋa Alla noxu. Yo, o na tandanŋa ku su su su, kun gilli danso xore ɲa, hadamarenmen ga ti nanti, mi ke a ga ni yimmankaxun kiti noxu su, mi ke ma ni inde nga ɲiŋi ke a danŋa noxu su, ni inde ndo dorontaxu ken Alla xerexerente fo ɲa, hadamarenme fe. Sembe, sembe, القوة المتين, semben po, sembe kendonte, ken Allah subhanahu wa ta'ala da hadamarenmen lampunte. أما القوة المتين, kende sembente, ken Allah subhanahu wa ta'ala da. Allah da li, أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. Allah da li kati i kunŋa, i ti nin dorontaxun do ni ne murunu, Allah no, kafir ni ɲa noxu, walla munani kuwa noxu, yo, dorontaxun do kendoyen ŋa, ken Allah subhanahu wa ta'ala noxu. Yo, o na ri Manata. Manata xa, a xa digamu filli ya ni, yalla ga na ɲi Manata a ke gemeri. An ga na xara Manata, ken ni xo an ga tini rokuto. Iyo. I di ken xiri xo i ga tini ke rokuto nin kaman ni kiya. Digame ke wuren ni kiya. Hadamarenme o hadamarenme xasu, an ga ma soxo rokuton ŋa, musibu xoore ɲanan kamma. An na raga tanan fofo garan kita Alla an do rokutu. Rokutun dana tananti ɲiɲe ke yaxen kamma, a raga kalle rokutun sereda, walla a raga watte rokutun sereda, Alla ga fe. Iyo, xaran pillandi ken ni na xara Man'ata. أفرأيتم اللات والعزى ومناة. A ke ga na ri, ken ni ya nonoranburaxu ɲa, nonoranburaxu. Nonoranburaxun xa a xa ma ɲa, a xa ni filla kappe ɲa. Yo, o na ti xadanŋa ku toxoni sikki be ni wati, ku toxoni segi be waca, o gari kun xadanŋa. Wo susu ga na taxsiyen payi toxoni ku lesli, woy walla nanti toxoni ku meri Xurana noxonŋa pour xafu. Yo, xani bure, ay ɲana sababu ŋa hadamarenme nga sankun. Yaxarin xani bure, xani danginte, ay ɲana sababu ŋa serenga Alla kutana tey. Na laxado xasa, tege fotana, Alla ga fe, ay ɲana sababu hadamarenmen taxen ga bono duna do lahara. Na ɲa saran kutana, wala na ɲa xatante Alla danŋa, wala na ɲa xatante an carano danŋa, ken sababu an taxen ga bono duna a do lahara suya. Wona tandanŋa hadamarenmen na ɲa dundere, a na sababu wa hadamarenmen taxen ga bonno duna do lahara suya. Hadamarenmen na duwori nanti kiyani sembenti xoore, i kiyan kata fofo nini, ken no gilli fombe be ya ga hadamarenmen ŋa, a ga yontunu katta dundaraxu ɲa, hadamarenmen xa ga ɲa dundare su, gollen tara genandanŋa, an taxen bonno duna do lahara suya. Yo, hadamarenmen na nonoranburaxu, walla hadamarenmen na rokuton na kari, ken na gilli musibon po xoore ɲa, a raga tamare ɲankandini kofon noxo. Yo, ken di monati axini, ke kundu waco gari sokkotindi lamane, ke be deberi gilli toxoni ku. Yo, sere maxari haqilandi sima haqilanten di sikki. Nanti tuwano ndangi ke ya i kura kamma, donc haqen sere tan maxa anga sefana kamma. Yo, tuwaxun do famuye woni me demana, an ga na finco kotiyana, an ga na ŋaqilendeni, an na kati fi, an na kati ragene finin po dankana xunte. Alla ko, Alla dali kallanke gan, ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. Alla na ku toxo buru kundu ni sebeti Xurana noxo, kenti ɲan ta xafu. Xurana harfu banen tey, a gari ta xafu ɲa. Xurana harfe su gari, a ri ya kudo a na nafa kini. Donc, ku toxoni dumeyen nafa ngani kebe, ken hadamarenmun na du korosi ke. Lenki ke bire, lenko ga na fayi, hadamaren ga be taxen bono, a sabu ɲatu ku dubanan be, ken de ma wonata a waye murna Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ga na tuwaxu jido danŋa, Allah ga na famuye jidi, Allah ga n tora gati wo munguntu finiŋa, Allah ga n tora gato futundi foniŋa, woy tangay murna Allah ya gille fil kappe ya, a da ɲaŋal hala bure ndambe be su. Woy xafir gesi murna Allah subhanahu wa ta'ala, fumbe be o gantotu, a do fumbe be o gatu. Yo, ken de monata axini, wona ke maxtaxa, wona a sigindi yere. Yo, kete maxtaxa riye, wona safe sarfana be do fila kappenga jofe, arbunga a gani Amr bun Luhay al-Khuzai. A do fila kappen nalli, أول من سيب، أول من غير دين إبراهيم. Sarfana be gari baba Ibrahim dina laga na faraxu na sance arbunda ken Amr bun Luhayya. Yo, وأول من بحر البحيرة. Sarfana be na daba duran tigi nanti ke daba won ke karne o muno ɲada. I ga tagumance lone na toro ke karna xanenga, na toro ke boxuna xanenga, bi mana na wutu kammu katuro do na tagumance le nantini ke woni ke sigindini o muno ni ɲadanga, ken Amr bun Luhayya. وأول من سيب السائبة. A ken pinandi jawjaw ndaban deberi. Jawjaw ndaba wala jawjaw mpere, A su nu baane bi mana nan nonor bura xutu daba yogo, nanti ke daba sere su kiɲe ke musibo nan kitta. Amr bun Luhay a fina do ke lada bure na li Arabun noxo. Wala ke a toxon xa xadi, wa awwal man hamal hami, a finandi duran nabure sigindi, nanti ke nabure ke daba tanan taxa settey ga kawandini. Yo, ala kulli hal, ku su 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 sun lada buruwa, o ga danda sirkul ijtimai. An ga to filla kappe ay no ŋa, ya sirkul ijtimai, sirkul iqtisadi, sirkul siyasi, sirku al ta'abudi, ku su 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 no filla kappe nonu yogoni xa, xaliban ku su kitene ti ɲaŋal hala dantanto, hadamar mella yogoni dabarne, a na ɲa anti ɲani i xala, inshallah, Allah ga na nogonden dabari, o na ri, albahira ɲimme ga na kebe, walla sa'iba ga na kebe, walla hami ga na kebe, walla wasila ga na kebe, kastiriye, inshallah, o na ken bangandi, o na sigiyere, gilli filla kappe, nken xibare, o na tanga katta halakindana fillandi, a gani korte. Inshallah, Allah ga na famuye, ɲogo sodanga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.